Promé pregunta di periodista na Pele, kende e ta konsiderá mihó hungadó di bala, Messi òf Cristiano Ronaldo. El a bisa, no por kompará nan dos. Messi ta un futbolista ku ta score gol, pero ademas e ta un armador. Cristiano ta un hòmber gol. Esei ta e diferensianan. E torneo di beisbòl entre Wildcats di Kòrsou i Red Machine i Atco di Aruba a kuminsá ayera den Stadion Crismo Angela Nadi Cruz. Un públiko aseptable yega pa mira beisbòl despues di mas o ménos 6 luna ku no ta tin beisbòl dòbel A. Por a mira ku ekipo di Wildcats di Kòrsou ta den training, preparando pa nan kampeonato ku ta kuminsá otro siman. E tim di Wildcats a mustra un profeshonalismo i disiplina yegando parke for di 5 or di atardi pa un partido ku a kuminsá 7:30. Hasiendo nan kalentamentu na un manera profeshonal, ku ta un bon ehèmpel pa nos tim lokal. E wega mes Red Machine a kuminsá ku Jordan Maduro, tirando aseptabel, pero no a sosten di su kuadro ku den e promé dos inning nan a kometé seis eror. E promé dos inning nan tabata e parti fatal di partido pa Red Machine, ku tambe pèrdè ku score di 8-1. E torneo ta mas bien un train pa e tim di Kòrsou, segun dirigente di Wildcats. E aña aki nos a disidí ku Wildcats den kuadro di su preparashon pa e próksimo kampeonato di beisbòl AA na Kòrsou, nos a bin Aruba pa train. Eigenlijk bin un training camp. Anto, komo ku ami tin un amistat di hopi aña ku, perdon, ku Kai Kai, mi a yam'é, mi di ku nos ta biniendo, si bo por yuda nos fasilitá tereno, ku kos anto i nan poko poko e idea di un torneo a kuminsá. Anto el a kuminsá desaroyá, anto bo sa nos kier trese bèk tambe e memoria di antes. Bo ta kòrda Wildcats Felipe Segundo, Wildcats Banco di Caribe, Copa Antiano, Antonio Keller kontra di Elias Eli Kok, bo sa kòrda, no? Dus dus ta kosnan ku mi bisa wak e mester por trese e memoria nan grandi ku tabata awe ku ta grandi pero antes tabata hobennan ku ta bin sinta wak wega beisbòl ku ta hopi popular e tempu na Kòrsou i Aruba. Anto i nan el a kuminsá ku awe djaweps nos a tin e promé wega Wildcats Marlboro. Nos lo sigui djabièrnè ku un siguiente wega, djasabra lo tin dos wega, anto djadumingu lo tin un wega final kaminda nos lo por ta saka un ganador. Pero e intenshon ta pa nos a bin pa train, nos a bin pa train anto yuda, anto ami ta kere yuda stimulá beisbòl na Aruba pasobra na Kòrsou bo ta tende ke ta pasando na Aruba. Anto mi ta bisa bo sa nos beisbòl meresé mucho mas mihó. Anto, bueno, nos a bin nos duru man i mi ke krea interes serka e pueblo arubano pa sali su kas biba beisbòl aki den e parke na Santa Cruz, koña mi? Sí, esaki ta Nadi Cruz Crismo Angela. Sí, den e parke ei mes pa asina nos por haña un bon públiko. Dus no, mi ta kontentu i mi ta kere ku pa mañan, djabièrnè i djasabra, djadumingu nos haña hopi hende bin disfrutá. Wega di beisbòl ta wega pa bo sinta disfrutá. Sí, gosta disfrutá di wega. I tòg ta mirando un bon partido tambe i esei ta e parti positivo. So, awor aki tantu Wildcats komo ekipo di Marlboro Red Machine ta mira kiko nan tin pa e próksimo kampeonato. Eksaktamente, esei ta e idea. Bo wak anto por ta probablemente bo ta haña vários hungadó, pasobra nos bin un delegashon di kasi 30 hungadó. Dus vários nan lo bai haña un oportunidat di hunga den wega aki kaminda e manager lo mira kiko nan tin aden i asina ei e por sa ora otro siman ku e kampeonato kuminsá na Kòrsou e sa kua ta su tim básiko ku lo kuminsá. Esei ta bedoeling di spring training ki mester siña. Eksaktamente. Awe, djasabra i djadumingu lo tin wega di beisbòl na Stadion Crismo Angela Nadi Cruz. Fanátikonan di beisbòl bai mira poko wega di beisbòl. Esaki ta un, mi ta bisa, un jump start pa e kampeonato dòbel A ku ta planeá pa kuminsá den luna di mei i ku nos lo tin un kampeonato sin ningun problema. Pone reglanan riba papel pa tur tim kumpli ku nan reglanan. Pone bon kla, no por reforsá ku ningun hungadó di afó. Si ta biba akinan atrás akinan, bon, pero no buska pa bin hunga durante e kampeonato. Pasobra e tim ku tin plaka por buska, esun ku no tin, e ta kai chikitu. I esei mester stop. No por reforsá ku ningun hungador di afó. E mester biba akinan òf traha akinan ke por hunga. Anto asina nos beisbòl ta drecha. Ronnie, Francie?